Pasalten tua vai a cih leh en a nung pana ko nuten pen i support mahmah kul maw. In sum le pai bei ding khong bel kilungkham mah e. In tua khit ciang lunglen khong aih zong pen pasalte sang zong kithuak zo lo aih cianga in Kimnute khong tua dana mun danga sang hoih vanga ina ken, no na pa tau na sang hoih na deih hang kei nasep zong giming Kimnu kah se dah hen la nasep ung hu hen aih kei le zong ka lunglen ding ut keng cin na phal kei leng tunia gualzawhna pen ko a hi kha lo ding mate. Tua cih dawm lua leng pen i tate pen dawm khial lo ding hiam cih dan maw, tua sang a pua semsak leng hamsatna sinsak zaw leng pen na pen appreciate thei lo ding hiam cih dan maw. Ong kidong bang hi zenzen lele. Nang bang pen nang i innkuan a, a masa pen ci ni, a upa pen maw, tua dana sang a kah masa first generation lah hi ina, tua ciang nu le pa in zong ong deihsak mahmah ina, khat veivei ciang pen ong deihsak lua lian cianga pen pressure a tam tawh kibang e. So do you feel like you are pressured to succeed? Like pressure tua dana tam mahmah hun khong a om hia? Kikhelna neu cik khat in phattuamna lianpi hong pia. Nang lam pana nang i hoihna khat mu a nang teng ngia ci kei mahmah in i phawk kul le maw. Ei pen i sung lam pana ei nuntakna tawh kituak a interpret kik maw. Hih leitunga i bawl khempeuh le kim le pam a i hong ei sung lam pana i zong tawh pen Pasian in a hoihna a lak kik kik hi lel le maw. Ahi hanga gentehna bang Hopkins khong ngah lo a tua dan a sang veva khong ei deih za pha zo lo cih dan khong hi phial le zong maw. No bang ci ding hiam maw. Na kipak veve uh tam maw cih dan ama dinga would you, Mangpau ahi le would you still be proud of her suak lo dia. Tua a title te a na khat te cih dan te om kei le maw. Tua bel a sang thupi a ngah uh te bel i lungdam maw. Nu le pa din zong vang hong pia, a zawh uh te zong tua bangmah nu le pa din zong vang hong pia hi na lungdam mah a hiang a zenzen in tuate khong ngah lo hi leh ci hi ven maw. Tua bel sang khat peuhpeuh ah leuleu ah kei ngaihsutna sang thupi zong thupi mah a hiang sang thupi sang a mi zong thupi zaw hi cih khat kei ka sang kah lai pek a zong ka ngaihsut. Sang thupi a kigen lo khat a mi pil mahmah peuh leh a lemna khat zong om tham e. Tua khat zong om ina, koikoi a kah ta leh, kah ta leu a sang kahna munmun ah, a hat lam a hih ding thupi tua hi peuh leh, gualzawhna ngah ding a zawh tak uh te zong nasep zong mu veve ding in, a paipai a tuntunna uah, a hanciam pawl a thawp lamah om hamtang ding tua hi peuh leh kilungdam veve ding maw, lungdam lohna ding om lo. Tua takte ka lawmte pawl khat in ah ken ka tate peuhmah bel khuadangah sangkah a paisak ngei lo ding a ci pawl zong om. A yang za mun pian mai ngei. Kei a pen tua ci lo ta leuleu. Bang, hih lai-ah a sangkahna uh Pensacola Christian Academy te in ah college zong nei in ah doctorate dong a kisin thei secular lam hi zaw maw. Tua bang kah suaksak leng zong amau sang in ah lem lo lele. In ah a hiang a tan lang pan a, boih ngah dong sang khat a kah toh cih pen a lai bek, lai pilna bek pilna hong hi lo in ah mi laka nuntak theihna khuamuhna teng zong pilna suak tampi tak mah ih ciang a kei bang sang khat a a zawh suak ding deih lo zaw. Pilna tam ngahsa lo zaw. Takte experience zong pilna nam khat mah suak i kim i pam a mi tawh i kikholhna. Takte ei guak mun khat ah sangkah i va om takte i pilna a tuam khat. In kei ngaihsutna kei phut khak hi in ah kei ka khua uah tan 8 om in tan 9 pen Tonzang a kah in ah inn sap tawm in tan 8 cih khawng pen tan 9 kah pen bel kineu mahmah lai e. Ka tapa Dalkhup kiang bang a tua nang tan 9 tua hi cian a phak a kei guak mun khat ah sangkah om hi zen kai ve ka cih. Tapa ka nih, ta ka nih takte ka muan loh dan. A hiang a kei amau hun lai a kei guak mun khat a sangkah pai hi ve. Hi lam dan a mek ziauziau a an kihuan hi khol lo maw. Sing tom tawm, zingsang tho, mei cih tawm, ei lam a sing meite maw. Firewood kicih tawm in tui lumsa cih bang lo a vot mahmah tawh buh sawp in huan tawm in sangkah lam dia kipai. Tua teng ka thuak tak ciang a ka lungsim sung lian ah ka lai inn khawng a i nuten a huansa kha tawh a minsa i nek a lim kei i cih khawng pen bel pau nawn ding hi kei i cih tua conviction nasia mahmah khat ngah e, ken ka neu lai pian a. Tua pen mundang na paina le tua hamsatna na tuah khak khat in pen pilna thak khat hong pia mah suak ding ahi a maw? Tua hi ciang a inn lam a zong an a lim a lim kei zaw a, a minsa ka nek leh phun lo ding hi phot. Tua hang a ka zi huante zong a lim lo cih nai lo maw? Lim kei phial zong kei pau lo ding. A nek thiam le lim. Lim mahmah, lim mahmah. Tua dan ahih ciang a mundang a kah ding uh pen a khop muhna uh thuk zaw ding. Te ei bang zong mundang i kah tak ciang a inn lam i ngaihna, i nu i pa i ngaihna hong khang e maw? Tua i tak ciang Kim nu bang zong thempa pek a va kah suk maw? Ina, Mangten zong ka mel theih ten Facebook khawng ah gelh uh ina, tate college khawng ah kha a i kikhen lian khawng pen a na baih lo pi khat hi leuleu. Aman zong video nong na zaih sim, ken zong leh zaih sim. Ci dan ina, haksapi tampi om veve maw? Ok. Ina, a tawpna lam ah pai pian ni inla, tua hi leh tun no bang pen lam khat ah tua bel kong challenge pianna question lam ah pai ni inla maw? Lam khat ah pen no hong ciamnuih zong om kha mai in um veng aw. Tate aktui dop a dawm ci dah hong, hong ci hong om tam thei lo ina. Na dop theih zah vua dawm ci ni. No hi safety net khat pia, hi shell khat a kakue khat pia ina tua nuai ah pen amau khum ci ni. Ina lam khat ah pen a tua dan a i dop luat ciang a pen a pua lam ah hamsa, dena bel siapan bel tawmcik bel gen, a pua lam ah hamsatna i thuak khak loh ciang a pen bang ci hiam aw, mihing pen picing lo a ci zong om thei maw? Hamsatna gentehna, nasem khawng high school ahih kei leh college khawng ah nasem kawm khawng mah i sep ciang a zong i sum manphatna kithei, hi tua manphatna kithei ci dan mete. Tua dan lam zong om leuleu ahih ciang a, tua dan khawng bang a hong ki challenge hi leh no na muhna pen bang ci na sa vua? Tua ci dawm lua leng pen i tate pen dawm khial lo ding hiam cih dan maw? Tua sang a pua ah semsak leng hamsatna sinsak zaw leng pen na pen appreciate thei lo ding hiam cih dan maw? Hong kidong bang hi zenzen lele. Tua zong bel om mah ina. Dop khial ding lau lo hiam cih dan maw? Dop khial ding bel lau, lau huai man. Ahiang khat lian pen ah, nu le pa lam pan a zong sum bel a kicing val cih bang kinei ngei lo ci ni na khat veivei. I sum om kei ei, na sum zat uh na kidawm vo cih khawng i gen tak ciang a, amau la hong gen kik ngam lo ina, ka tapa a u zaw pen bang ina khat vei nasep na siau ve. Tua a interview ding tak ciang a hong gen ei cia. A bang dia siau ka cih leh, no sum om lo ci uh a cin, ci lian mawk ei ciang a. Tua tak ciang a sum om kei le zong gen loh phot lel ding hi ci ina. Ko pen bel credit card ahi zong, bank card ahi zong kem ngeingai in. Amau zong sangkah ei zong nasem ih ciang a, inn ah zong an ne man nawn lo ve maw? I tuahna ciat a ne hi na, tua dan a pai to ngeingai hi na. A hiang sum haksatna bel gen zelzel veve maw? A hiang a, dena dan a sum haksat lo dan i gen leh amau pen, tua ih leh sum haksat le cin nasep khawng na zong ziau, tua dan pen pai baih mahmah uh e. Tua ih tak ciang a, dawm luat i cih hang a zong i dopna le a haksatna zong i hilh veve. Hilh toto peuh leng zong a lem veve ciang khat om. Ahi ciang khat pen bel thei kiau veve cih dan khat maw? Te amau zong tan 10 lai khawng le high school hong zawh khit tak uh teh a lungsim uh zong damdam a, ei deih dan a hong ngaihsun zaw veve. Sam leu kilawm maw, picing zaw veve uh cin kei bang muh ing in. Tua i dop luat, tua dop luat i cih zong dena dan mai ve. Mundang sang i kahsak tak ciang a, a tuah khak uh tam ahih ciang a thu hong thei zaw. Nu le pa it ding zong thei zaw, inn lam ngaihna dan thei. Ahih ciang kei bang mundang sang kah ding a deih zaw. Pilna sin. Lai bek sin hi lo, a dang pilna zong tam sin hi cia. Mundang kah ding vive ken sawmsak zaw hi mai. Ahi lua hi. Tua cia Kim nu nangawn pen, wa gal pek a kahsak. I lungbel a nop loh dan maw? Lawmte kiang a ka gen pen, naupangte mundang a sang i kahsak i lungsim pen bang tawh kibang hiam cih leh, i zite le i taten mawtaw hawl theihna license ngah a mawtaw hawl a, tua hong sap uh i dip ko lian maw, bang ci tam maw cih lian, tua vak khia hong sap uh, tua lungsim om den hi ci kei ve. Tua hi le tel pen nu teh ka ci hi na. No bang bel zi le ta na neih nai ko le tel nai lo ding lai. Tua zah dong a bel kilungkham ahi ve. A hiang a tua lungkham pipi mah a paisak teitei cih dan maw. Amau a ding a kisinna pi khat suak e. I dip ko den. Hong hopih le bang ci tam ci hi den ina. Mawtaw hawl thak vak khia a dente hong hopih le bang ci tam mu ci. I dip a kuat leklek. Tua zah dong bel a tate i itna tawh ki feel maw. Tua nong ci nong dong lian ci le ka question pen maw. Ina, bang hang hiam ci le ei mi sungah dena na lawm na ci kua hiam bel thei khang maw. Hiang pawlkhat ten pen kei i theihte zong ko kiang lam khong a zong tate pen amau kiang bekbek mah koih nuam kahsak nuam ci mai ni, amau i kha nuai mah koih nuam ina. Lam khat a ei Asia nu le pate pen ei i community zong pen independence sanga collective lam a kipai zaw i cianga bel i nai a a kideih bel man mah maw. A hianga Mangte dan a hoih khat a pen amau ahi ciang khat a pen a tate a khah nading dan uh thei, a khah nading cih cianga ken hi ciang paipih thei. Ahi hanga a khantawna pen ken a khut pen letpih thei lo ina hamsatna amah le mah a kisin kul hi ci ina amau khah siam zaw ci ni, muvanlai ina tate vantung pana khah amau le amau a len theih dana maw. Tua dan khah siam zaw una no bang zong hamsa mahmah ta se le tua pen khah zo ci mai ding maw, kisin ci ding maw. Tua pen ei mi nu le pate lam khat pana zong i lak theih ding hi maw. Tua dan i humcip luat cianga zong amau zong ahi ciang khat a bang ci ding hiam maw. Mi za a hamsatna thei lo ahi cianga zong maw, independent zo lo zong ci dan khong zong om thei ina, tampi pilna lak ding om e. Ko a neu a kipan ka nasep uh US 2005 pana sushi sem maw. Sushi sem ina, sushi sep cianga pen sem nuam peuh leng nupa a i nasep kikhel thei e. Company dan hi le pen a semte bekin sem then kikhel thei lo cih dan hi ina. Kei nu pen ina na i sep cianga pen i tate i pattah nop hanga pattah hun ding zong om lo, zingsang khuavak a amau sang kha. In amau sang kah sung teng en sushi zial ina in tun cianga dena homework khong amau ong nei cianga, nai in tung pheta koi na homework uh bawl vo va kici a nasep i kihilh pah ding zong lem lo. Ai cia no na tawlnga kal vo, nai khat nai nih ci kitawlnga sak. A en tua sung tenga i an huan ding teng huan semsem, nitak cia amau tawh laisim khawm nuam piano kitum ding cih dan. Tua teng tawh i cia nasep zong kihilh manpha lo maw, ki day off khawm cih dan peuhmah Sani Nipi cih khawng om lo aih cianga in nasep bang zong kipantah man lo. Tua bel ko cini ko nasep tawh kisai hang hin cin maw, in nasep lam pantah thei lo suak ve. Tua khit ciang hi a pualama nasep bel, dena kei ngaihsutna bang bel a pualama na a sep uh cianga a pualama a naseppih lawm le gual ong nei ding. Tua khit ciang sangkah le a sanga lawm le gual ong nei ding. In a naseppih tena party khat nei leh bangci dia, a pai loh uh phamawh. Tua vai khat ong nei ding. A sangkah na lawmtena birthday party maw, party khat nei leh a pai loh phamawh aih cianga mun nih a hun uh piak kul lai ding aih cianga. Tua mahmah zong lawm tawm dinga zong kei bang a deih zaw phial maw. A dang na tuamtuam a hun uh a bei loh nading, a hun a bei loh nading ci hin. Na lian ka sepsak loh hangin a hiang ka tate lam pan nasep sum ong thalawhpihna uh tampi tak om veve maw. In sai khong ang huh thei, sai khong ang huh thei. Tua khit ciangin dena sangsap teng pen in payment khat mah bang i cih dana, ka tate zong pen bel tuni ciang dong amau zong inn nuam khan nuam ah inn hoih zihziah zong om kha lo in ko bang zin kinei den khan kicing lo in ahi bangbang a sia teng zin ong tung leh, na room uh on vo maw, en i siate zin tung ci leng ong nial lo in ko khawng tawh khan khat ah ka vek vua lum khawm. In ci mai ni in a sang hoih a koih lo in hi leng na sangsap teng tawh inn hoih khat lei ding in a khan kicing zihziah koih ding in room khat ta a lum uh hi leh zong amau lungdam zaw ding e maw. A hiang tua lam pan a amau zong sum thalawh mah hi veve. Ci ni in en a room uh on in amau zin ong dopih a cia tua pen ko zong ka sum uh sep in amau sang hoih a kha veve maw. In i tate in zong nu le pa tungah a thuakpih uh, ong thuakpih uh tam veve ci ni. Sum thalawh a nasem kuan ahi lo hang maw. Tua khit ciang a inn sung a pen naseppihte tawh zong kiom ngeingai. I tate zong kituam kep man ci hi lo. A nuam a zong om kha tuan lo maw, mi dan a tun mun dang khawng, state dang khawng pai leng pen inn hoih vive. A khan val nangawn hi zizen ahi ve ei mite bang maw. Ta nih nei a hiang room li cih khawng hi na, inn uh kicing zihziah nuam mahmah a hiang ko bang bel ka tate uh tua dan a zong koih zo hi tuan lo maw. In a hiang tua pen amau tua khawng a thuakna man vua tua dana sang hoih a kah zo veve cia a pualama sum a thalawh sanga zong tampi tak nu le pa tungah hong huh kik nau hi cih kibang ka ciapteh le ka lungdamna maw ka tate tungah tua zong hi veve. Ok, trade off khat mah suak lo dia maw. Ia tua na sem kei a pai lo hi cianga sum pen na khat lo hi cianga hi tua ci khat dena i cih dan na mun khat a ei om cianga mun khat a ki om thei lo hi cianga maw tua pen koi pen usape zaw ding prioritize zaw ding cih pen ei i khensat det ding mate. Ina tha ngah mahmah ing, tampi nu le pa ten zong pilna lak thei ding tampi om in te maw. Ina a tawpna ah hih Zomi nu le pate a ding mate gentehna no bang tun Kimnu bang ei no a ding bek hi lo a ei Zomi bup a ding phial a zong maw tamai khat milestone khat a tung zo suak ahih ciangin ah tua dan no dan a formula khat pen no na na zang khin na na zo khin cin hi. Ina dena zong pen bel tampi kigen khin ina ahi hanga advice nu le pate na piak nop uh maw? Khat le nih khawng om le a tawpna dingin bang khawng hi ding ia? Ken hong gen masa ning maw? A khatna pen tate it lo, tate deihsak lo kici leng i veka heh ding ci phial nei. Tate it lo kua om ding, a deihsak lo kua om ding ci hi om ciat in cin a hiang. I deihsakna dan bel a degree in teh leng zong kikim lo veve thei maw. I deihsak ciat hang hi in cin a. Khatna bel pilna i tate a ding mah deihsak ding amah dena ka cih dan a. Na day off om lo a kal khat sunga nasep tantan zah le amau ni thum ni li sem ziau a ei sanga nuamsa zaw a nasep la nuam zaw cih tua pen i tate dinga i deihsakna maw. Ei pen bel a sat thak gam sat thak i cianga ei pen a haksa penpen na a sem i tak ciah i tate huna amau nuamsa zaw le cih i deihsak hi na. Tua i deihsakna pen pilna mah sawt a kimang pen dia i lamet ahi bang mena pilna pen deihsak takpi ding thupi sa ing nu le pa ten. Bangci deihsak ding i hiam cih leh i kama deihsak mawk ding lo in ah, Lai Siangtho in zong pilna pen na neihna lamteng khempeuh bei in ah zong in ci ven maw, Paunak sung bang in ah. A iang ah ei pen bel in ah Zomite bang in ah i deih khempeuh nei phot in tua khit ciang ah i tate a pai in ah a val, i deih khempeuh i neih khit teh a val tawh a deihsak ei ve. Tua tawh a hanciampih tawh kibang. Kilehbulh pian maw? Puansilh nikten zong i deih teng lei, inn le lo zong, mawtaw zong a hoih pen teng hawl. In ah tua khit teh a val lai leh i tate a ding a sang kahsak ci dan a. Tua dektak tawh kibang maw? Tua i tak ciang a hih lam ka tun tung a tangval lai ka hi hang a mi khat i mawtaw tunga a suan khat ka lungsim sungah a om mahmah khat pen ta ka neih khawng ciangah bang hiam cih leh a mawtaw a lui mahmah, model lui mahmah ahi ding dengte, a pai dengdengte in ah a nungah sticker khat a lai kigelh in ah bang gelh ziau hiam cih leh "I am investing in my child" cih kigelh lian. Tua ka muh ciangah mawtaw hoih ka neih loh hang phamawh kei, ka ta a dinga kei invest ing a cihna hi mawk ve ci-in ah a man tua lamah gelh ziau hi cia. Tua ka lungsim hong sukha peuh. Tangval lai a zong tha na ngah lo. Tua pen ka mitkha nangawn a tu dong om lai. Aw, hih pen hi mawk mai ci-in. En, ei a dinga nikten puansilh a kipan inn le lo mawtaw zong masa pahpah in ah i tate a dinga a val teng tawh hanciam e maw. Tua khat a masa pen in ah kei bang hanciam, i hanciampih ding dan maw. Tua khat. Tak ciangin ah high school i zawh, hong zawh khit tak uh teh amau i grade tawh kisai, amau i pilna tawh kisai in ah a sang i a lut theih nading te sang tampi tak mah try sak ding. Maw, tun meltheihte sangpipi a high school zo in a hiang a, a kim teng mah a sang kah lel cih khawng pen high school sangpi a zawh ding i deihna bang sang hoih lut zo le cih i deihna hi ve. Tua hi kei le bel kah mawkmawk le zong a gei a community khat peuh zong kilut zo veve deih ciang a. Tua pen nu le pan a thei lo ci leng zong kithei sam e, kici ciat ding ciang a, tampi tak apply sak lel ding. Kei bang ka tate kia sang thupi pen nangawn na ut na teng uh apply uh. Kei bang a sang thupite thupi sa kaih cia a va apply khak pongpong zong angtang. Pot le le maw. Hong sang lo thu khat hi lai maw. Tua banah 2020 banga ko ua Boston lamah sangpite a minthang teng nga bang va hawh inah naupang teng va etpih. Tua khawng i invest na khat mah e. Hi lua. Tua khawng mu dinah min hizah taka pilna thupi sai ve ci a lak theih nadinga khual va zinpih, vocation la hi kawm innkuan a. Tua khawng zong va hi inah takte hia Dalkhup bang amah high school scholar a cihte a hong kisam zelzel leh cianga hia Georgia Tech Atlanta banga va pai in amau campus sunga hotel pi om in tua sua giak inah sun nih bang ko pa ta teng thum va pai in tua khawng va etpih inah mi khawng tawh va kimusak cih dante pawl hi inah tua sunga amau zong sang minthangte pana admission ngah khinte khawng presenter dana kizang inah numei khat bang inah hong gen khat tha ka ngah mahmah pen amah Princeton pan hi inah Princeton a kum khat khawng a kah khin inah aman thu hong gen in tua khitte thu kidong inah bang na cih le ngah na hiam, sang bangzah pongpong siau na hiam, university na high school khin na cih le 16 ka siau ci ve. 16 a siauhna laka Princeton a ngah khai ve. 16 siau loin a utna nih khawng siau le ngah lo thei inah koima tan tung lo ding e maw. Tua i tak cianga admission hi lo, sorry, application fee 30 maw 70 maw cih khawngte kihta lo dinah bei ngam lel din a hoihna teng khempeuh siau gawp ding tua le sang khat le khat in zong a scholarship hong piak kibang lo ahih cianga en pen a sum kihta masa den in ngah kha leng zong kah zo kei ne cih tawh khawl ma lam i cia nawt to phot in i ngah a i kah zawh kei le tuate bel tawp lel ve ni maw. Ai ai i kalsuan theihna tantan kalsuan ciat ding. Try limlim ding. Try limlim ding tua bel hanthawn nuam ing a kuama peuh. Pawlkhat bang pam maihsa lua in hong kidong ahi lo hanga ka laitang a na bang om e maw. A tua dana high school zo in bang hanga sang ginate siau lo hiam cia na ka sakpih bang om e. Ka deihsak luat mana. Kei bang bel nu le pa mah inah i hanciam kei le i taten pen zong i sum nei a thei hi lo maw, haksatna thei hi lo ahih cianga nu le pa lam pana i hanciam ding a thupi pen hi. Tua khit ciang inah ko bang bel a pan na khempeuh deihsak maw in a neu vua zong Kimnu bang ci ni inah na khempeuh sinsak, swimming sinsak, computer sinsak, bali lam khawng sinsak, violin, tennis, a vekpi a. A vekpi a i try he, i try cianga bang amau bang uk pen ci a kithei pan hi maw kai ciam maw. In tua try ding. Tua khit ciang inah na khempeuh pen ei a diak Zomite bang bel pate pen innkuan lutang i cih mah banga a pan pen na khempeuh gelsak ngiat in. Ahi hang ko numeite pen tawmkhat kawi den pian inah na zui kei leng zong hi ciang a tung lo ding hi cianga innkuan a pen a nupa i kilungtuak ding tua thupi maw. In i pasalten tua vai a cih leh en a nung pana ko nuten pen i support mahmah kul maw. In sum le pai bei ding khong bel kilungkham mah e. In tua khit ciang lunglen khong aih zong pen pasalte sang zong kithuak zo lo aih cianga in Kimnute khong tua dana mundang a sang hoih vanga inah ken no na pa tau na sang hoih na deih hang kei na sep zong giming Kimnu kah se da hen la na sep ung hu hen aih kei le zong ka lunglen ding ut keng cin na phal kei leng tunia gualzawhna pen ko a hi kha lo ding mate. In tua i cianga nuten pen zong na pen i ngaihsut siam pen ding kisam sang maw. In tua dan va ci leng amau zong a zite a itna uh tawh a nu a hehpihna uh tawh amau zong i tate amau zong a kikhak thei na hi aih cianga. In ei numeiten pen hanciam ding tua ciang sum le pai pen US a pen bel i kisap le i zon loh phamawh hi. Kei ei zong na sep hat lua hi lo maw, tu dong mah sushi mah na zial in a kihat lua hi lo ahi hanga i tate a ding le innkuan a ding mah a kisem tangtang hi na. Tua ciang min sushi na sep bel hoih kei a ci hang inah kei bang tu lai naupang neite nangawn innkuante nangawn sushi sep pen kei a dinga hoih ka cih tawm khat gen nuam lai ing inah company sem hi le pen pasalte bekin va sem in i nau pen khak hun dawn hun ha ziten i ni ngak kul e. Ahi hanga ko pen sushi ka sep uh pen ken tuni ciang dong sushi ko a dinga hoih ka cihna pen zingsang saikuan kawma tate kha. Tua khit cianga sun cianga en na na sem in nitak sang a tuah hun nai 3 nai 4 a i sai man inah dawn inah in ciah khawm thei. Amau sang kah sung en zong i na sep kipelh lo. Tua khit ciang dena i cih dana sang khawngah awl e ngah in ah assembly khawng ah om in pahtawina ngah ding ciang zingsang nai 9 ahih leh khat kuan baih in ah khat in naupangte khan sangah a pahtawina va pai. In tua khit ciangah i nupa a va pai in ah va uap in tua khit ciangah i nasepna maban en va zom thei. Tua dan a i tate nangawn gualzawhna khat a ngah ciang i nupa va kihel thei. I tate tha i piakna schedule ei le ei a tua kibang ahih ciang tua teng mahmah zong kei bang ka nasep uh, sushi nasep pen ka thupi ka sak le nuk ka sak maw. In tua khit ciang nu le pate pen pau thei lo ci hang kei bang a pa khualzin mun pian zaw ahih ciang nidang lai-a in PTM khawng zong pai ngiat ding, pai leng amau a no, nu le pa kiang pan a no gelh nading khawng om ahih ciang ei lai tawh gelh lel ding e, i taten ei pau thei lel ahih ciang maw. Na hanciamna thupi ei, lungdam ngei ci ding in ah a tutna ah nusia hamtang ding in ah PTM te pai ngiat ding, tua ciang assembly te zong kihel ngiat ding in ah tate tha i piak ngiat ding maw. In tua ciang sang hoih khawng a kah le zong i sum ding om kei e ci lo ding in ah i tate kiang zong na kah nop takpi a hiam ci a, a lut uh leh, a lunglut uh leh hanciampih ding in ah ko sang tu hun lai-a hong tungte le tu lai-a Facebook mah pana zong i et hi in ah hong pai dingte tampi tak hong lamen zaw lai ing maw. Ko hi lai-ah ko kia bek om in ah a neu lai ua zong na hong kepsak ding om lo. Tuni ciang dong mah ei cimawh leng zong hong huh lua ding om lo. Phial ei le ei mah a kihanciam zaw hi in ah a hiang tun ei mi tampi tak a omkhawmte a ding bang bel hanciam tak mahmah le zong tampi tak lamen ning maw. In ko bel a na tung masa le a kum zong a tam pian ta kai ciang ua ko a na phu masa bek hi in ah a nung a tampi tak nu le pan zong la hong hanciampih un la, tate tute zong tampi tak hong hanciam la hong zom toto vo cih tua teng tampi tak hong lamen ing ei. Thupi ei, thupi ei. Ko hi zah tung zo ci leng no hi leh hi sang a sang zaw nong tun zo lo kha maw. Challenge khat i lian ei maw. Information zong tam zaw tham ei cia maw, tun nidang tute na tun Facebook bek a i muh teng tawh zong i kalsuan dan ding kithei tuam ei maw. Tun no hi lai bangah a podcast khawng nong hih tak uh teh min en leh a ukten na en pah din e cia pilna tampi i lak toh theih nading no a lampi zong hong hong. I Facebook in zong tampi tak hong gen e. In nam nih hong gen pak lai ning maw tua, vaikhak ding tawh kisai. Dena ka gen teng banah i tate tungah aih theih lai siah i kamciam khat pen bel tangtungsak ding. Gentehna dena ka cih awle na ngah uh leh tua zang pe ding i cihte pawl khawng pen a hun takte pawlkhatten pe lo zia ve. Tua pen amau mangngilh vet lo. Tua khat pen ka genteh nopna tun ko naupangte bang piano sinsak. Amau kum sima recital cin sangkhak cianga om inah tua recital ni-a award kipia e. Tua lai-a khatvei thupi mahmah ka sak khat pen bang hiam cih leh ko piano, upright piano khat a thak mah ka lei uh Yamaha nei. Tua tawh a kisinsin. Tua leh recital ni cianga paisuk hi khang, traffic light tungsuk. Ka ciamnuihna ken tukum Student of the Year na ngah uh leh grand piano khat lei ding ci. Tua bel um lo lua ka hih ciang ka ci ahi ve. A kiho suksuk a ka cih mawkmawk. Tua leh ka dalkhum mah uh aman a dawn nading thei inah. Tua grand piano na lei hang ei guak a ding hi lopi i vek a i zat ding ven hong ci. Cianga ken zong tua leh dollar 100 hong piak beh lai ding ci pong. Tua leh Kim Nu inah ken lah nungkum ah zong ngah khin cin. Kim Nu in thum vei bang ngai. Nih vei ngah khin. Ken nungkum ah zong ngah ka hih cianga ken la ngah lo ding. Hite gel in la ngah pek mah ken ci ei ci. Paisuk. Tua leh hong kigen toto in tom gen leh a tawpna cianga Student of the Year ding tak cianga Kim Nu in hong ngah leuleu a thum veina. Tua tak cianga ka nupa uh a ki-en in nui bek maw. Tak cianga i ciamsai maw ka ta ci a sum nei zo tuan lo credit tawh ka lei ngiat ahi ve hi. Grand piano te tam man mahmah hi a thei lo te a dinga maw. 20,000 val bang man e maw. Mawtaw khat hi lian. In tua bang pen bel ka kamciam ahih cianga credit tawh kum 2 sung banga piak dia ka lei ngiat. Tua dana i tate tungah i kamciam khat pen sangkahna na pil uh le zong i cihte pawl lam le i hanciampih ding nu le pa. Tua zong kuamah peuh hanthawn nuam ing. A nihna tate pattah zia Mikangte le Zomite bek hi loin Asian lam le Mikangte danin gen pak lehang. Mikangten pen kum 18 khit tak cianga khah lel maw, zong inn tuan lel uh, mundanga om lel uh. Ei pen tua dan a gam a i om hanga lem nai lo. Bang hang hiam cihleh amau pen i kipattah zia kibang lo. A neu tunga kipan amau a tate uh a pattah zia pen a hoih a hoih lo a tel theih ding dana pattah zia makaih zia khat siam e. Independence theih nading khat uh pen a neu peka na kipan ta uh. Tua kipan ta ih cianga amau a goltak uh ciang uh a zong hilhhilh kul nawn lo a pilsuak lel uh. Ei pen a gama i va om sam hanga tua dan ta ei pai thei nai lo. Ei bek zong hi lo in Asian lam pongpong tua ci ve. Tua i tak cianga ka lawmte khat hi hong gen pen hi ka sak mahmah. Ei America i ten hangin a America te dana tua dana i pai ding hi lo. Ei i kipattah zia kibang lo. Tua i tak cianga Asian te Asia dan ma i pai ding. Asian dan ma. Mangkangte amau pai a pai ding. Tua i te i tate zong pilna ahi zong i deihsak a om leh gen din na tua cih kei leh cih ma i sawn toh ciang bek, i push ciang bek a ei a kitung thei. Mangkangte bel kul nawn lo. Tua khat pen zong nu le pa nih theih ding. Ei Mangkang gam omte 18 pai a ut ut cih mawk pen en a neu a kipan i pattah dan man, a man, amau a dana hih thei lo i cianga tua dana ei kikhah leng bangmah tung lo ding. Tua ciang ei pen ei dan ma i hih lai phot ding maw. Mi dana i siam khit takte bel mi danin a nungta thei ve ni na. Tua pen zong nu le pa tungah ka gen nop mahmah thu hi. Lungsim puak zia le i kipattah zia. Ei Mikangte dana neu tunga kipan nang cih dana independent dinga kipantah thei nai lo ih cianga kum 18 a phak hanga ama cihcih zui hen uh ci-a mawk nawtsiat ding lo. Ei pen ei dan ma kipush mai phot lai ding hiang cih pen kei up mahmah thu khat hi phot lai a maw. Ai ve, lungdam ei, nu le pate zong tampi na hun hong pia in na, no i na tat kim nu bek lo a mete, tate na pattah dan le na lungsim puak zia khat uh maw, na parenting philosophy khat uh zong hi mipite theih nadinga nong hopsot thei uh zong tampi lungdam mahmah in na, tampi in zong phattuamna ngah ding cih pen bel ko lametna hi maw. In na next ah Kim Nu tawh conversation pen zong king ni. Neu lai ai le teacher un mete. Tua hi le childhood neu lai lam tawh pan king ni in la maw. Neu lai a, apart from that, na uk bang khawng hi ding a ia, na neu mahmah la hi major banya cihte thei nai lo maw. Tua lai a hi le bangteng uk a bangteng sem ngei na ia. Tu lai tawh bangzah kilamdang a ia maw. To be, like, siang gen mahmah leng bel ko uk lian om lo ci ni in, like, hobby lian pen, like, nei lo lo e ka neu lai a ci mai leng. A yang ka nu ten tua dan ka uk khat ka neih loh lam thei ciang ka uk khat ka neih theih nadinga na khempeuh hong hihsak. I took swimming lessons, like, tuibawl khong hihsak tak hi cianga tennis khong zong sinsak, bawlung sih khong zong sinsak in, that was for sure not for me. Kei uk nam hi ngiat lo i cianga a yang bawlung sih zong hihsak. Hi dana a tuamtuam tun music lam zong hong hih tam hong hihsak in ai hang, I think out of all of them, like, hong hihsak teng khempeuh ah bel music mah kei a ding tawh hong sawt hong om pen suak ve maw, sawt hong stick pen, yeah. Cih dan i cianga. So I think again ding, like, tel ding ci leng bel music lamsang, piano lamsang hi in teh. Okay, tua in terms of hobby suak lo dia na i uk teng lakah. Okay. Tua hi a le music lakah nang piano tum mete? Piano tawh violin tawh tum. Piano tawh violin tawh, okay. In a music piano tawh kisai pen award khong ngah cih dan khong zong za veng aw, tua pen sang pan maw ahi kei le no a class ah private ah pai ngiat maw, koi dan tua musical tawh kisai journey khat nong gen thei dia? Okay, so ko ka sang uh pen Pensacola Christian Academy hi in, private sang maw, private sang hi in amau music lesson zong nei pau maw sang ah hi in, piano ahi zong hi violin, flute, cih dan tua dan a classical instrument dan vive hi in, guitar, drums cih bangmah om lo, secular lam pen om lo in ai hang tua classical nidang a kitum te ci ni in tua dan instrument vive hi in ka nu ten bel piano tawh hong kipansak maw. First grade pana piano kipan in a tung teng bel ken haksa sa lua, haksa sa lua ci ding maw. Ka nu ten lah tua dan a musical background nei tuan lo i cianga koi dan a kitum ding hiam cih zong amau zong theihpih lo. En zong lah, en zong thei tuan lo. Kum, let's see, first grade ci leng kum 6 khong bek hi pan i cianga lah gen hak pianpian lai i cianga a practice ding pen cih dan teng tawh. Ai hang i tua tua pana ong hi toto in ka appreciation zong kei a ding zong like nuamsa semsem e. And I think ka siamanu hanga zong tampi ong na khat, tua hanga zong she played a part in it too. Like ka siamanu zong amah zong i kei bang hileh aman I think she saw my potential. Like tun piece khat tum dingin like piece khat tel ding hi competition ahi zong bang ahi zong cih dan teng tawh tua teng aman ong a piece teng tel sakin tua pen kei a ding haksa lua ven teh aw ci ai hang I know you can do it cih dan a motivation khat ong pia i ciang a tha ong pia in kei zong okay if you think I can do it I can do it cih dan khat kei zong ka lungsim ah tua tawh tha la in a tawpna cianga tum thei takpi e maw. Tua i cianga kei le kei zong ka kineu muh hanga ka siamanu neu muh lo i cianga kei le kei zong tua dana i khantohna zong tampi ong pia maw. In terms of letsong ngah hileh bel amau ka Pensacola khuabupa bel amau Music Teacher Association khat nei un maw. Tua tawh hi in every year Sonata Contest ci amau kidemna khat nei un tua pen i one piece pen memorize a hi dingin tua pen Pensacola bupa like A level tawh kituak a mi tawh kidemsak e a group group a. Tua pen ka piece teng uh kibang gai but a level tawh kisai suak ve. Kei bel kum sim bel tum kidem den ai hang letsong ka ngah hun bel tawm pian e maw. Ci mai leng hun la om veve. Yeah, hun la om veve cih dan hin tua pen a tam pen bel like maybe second, third khong bek ngah in ai hang khat vei bek first place ngah maw, 2018 a khat vei ngah in tua pen. Wow. Tua zong kei successful year ci ding maw music lam sangah 2018 pen kei a ding successful year ka cih pen tun every year a ko recital nei in tua pen i at the end of the year a ko i teacher i student teng maw tua teng tua dan show khat bawl in tua pen piece khat tel in tua teng tawh i tua le end of the year award dan zong om ei cianga tua pen kum sima siama khat in ama i studio pana a sang hilh teng khempeuh tua dana a student teng laka student khat tel in like above and beyond suak ve maw, a siam penpen tua le a practice pongman pen cih tawh tua le a practice cianga kei sawl teng kei na khat teng a sem mah hi cih dana progress dan tawh ngen e maw. Tua tawh kisai a Student of the Year letsong kipian kei Pasian hehpihna tawh ken bang thum vei bang ngah e, 2010, 2014 le 2018 a ngah. In 2018 cianga ka pa ten zong gen khin thei in cin tua a recital ka pai kawmkawm vua zong ka pan ciamnuihna Student of the Year na ngah vua le grand piano khat hong leisak ning ci. Ko a tu ngai hi le keyboard tawh tua le upright piano cih ciang bek tawh practice kei ciang vua grand piano bel like it's a big thing, you know, la tampipi man lai cianga ken zong um lo e, like no way cih dana kei zong um lo in ai hang nih vei ngah khin kei cianga before that, so 2010 le 2014 a ngah khin cianga thum vei liangtak ngah thei kei ve ning aw ci kei zong kilamen vet lo. Ka naute zong la kilamen tuan lo lo ei cianga tua teng tawh pai in a tawpna cianga tua recital 2018 a hi le ngah takpi kei cianga kei zong kilamen vet lo e, like tua kum pen bel music lam sang hi le kei successful year dana ka ciapteh hin Pasian thupha vive hi ve, like i kilamet lo tata cianga maw Pasian in ong han vanin ong thupha ong pia veve. I see. Yeah, nang tua dan ngah ziau, um lo pia ngah ziau na cih hanga pen I know there's gonna be a lot of hard work and effort behind. Ina music lian bang pen kei zong music tawm ci khong tum kai cianga ina koi tanga sin kua sia tawh sin cih khong zong bel hi mai in tua sanga ina i practice hun pen na thupi penpen e maw. How, like hun na instrument tawh nang hun bangzah zang khawm ci in pen nang i na siamna mastery level khat pen ong dictate sa kai ve. Ina no bang hin le inn khong a schedule khong na nei una nisim nu le pa ten ong tumsak maw, ahi kei a le no le no nai tua zah tum ding ci maw, koi ci dan khat tua music tawh kisai na practice dan habit khat nong hawm sawn thei dia? Yeah, music lian ciang hi le bel a thu a ka siamate un bel hi practice sheet khat ong pia e, ka lesson va, lesson te ciang a hi le kal khat khat vei ta bek. Yeah. A thu a, and they're only 30 minutes long. Nai lang sung bek ong lesson hi. Music lesson limlim pen tua ci. Yeah, tua pen en bel hawm thaw pian e maw, ai hang tampi kizo veve tua nai lang sung hin ai tua ai hang i ka junior le senior year ciang a ka siama nun zong hawm thaw pian hin te 1 hour lesson na hih nuam hiam ci, tua dan zong kingah hi ung ci ciang ken zong, oh, tua dan kingah maw ci. Ai hang tua 1 hour i deih le themcik sum i piak beh kul ci dan. So I think 1 month pen $80 for lessons ci dan hi in tua pen themcik khan tua ciang I think 90, 100 khong tungto tam maw tua 1 hour ciang a. Tua dan hi in, tua ka lesson sung vuah tua kal sung a i ka sin ding teng uh amau hong gelhkhiatsak maw lai tawh. In tua pan a ei inn ah om in a tawm pen bel amau hong deihsak pen hi leh like 30 minutes ei ve tawm pen hong deihsak uh maw. In tua sang a a tamzaw hi leh la amau zong tua tawh kituak a mat hong pia uh e. Tua dan honor club ci dan zong a tuamtuam om in. But ka nu ten bel schedule hong soisak hun zong om, hong soisak lo hun zong om. A tung a hi leh bel ei le ei a themcik ka hih zo hiam ci dan a amau zong test pian in maw. Ei koi dan a ka ki na khat uh hiam ci dan a. En in tua pen hi, like, hoih tak a hi ung sa lo hi lo dia schedule khat hong bawl uh ei ciang a maw. Hi hun a, hi pen in lai sim ding, hi hun a, like, piano tum ding, violin tum ding, ci dan a tua dan a schedule hong soisak un. Tua pan a zong, I think, discipline pen tampi hong pia maw tua in. Kei zong tua 30 minutes zong ka tum hang in a, kei siam lohna mun khat in a certain song ci dan kei la tum khat a ka siam lohna khat om leh repeat ziahziah ken, like, tua dan a, like, hi kei ciang a, ka 30 minutes pen hong cing ziau e. So, like, a tam pen, like, maybe 45 e kei leh khat veivei bang, like, a zing ciang a kidem hun ci dan ahi kei zong, like, kidem ni hi ci dan ahi zong, like, tua dan khat peuh ka neih ciang a hi leh bel, at least an hour, I try to, like, you know, set aside that time ci dan ahi ciang a. So, yeah, schedule lian bel, like, i zuih ding zong hamsa pian e maw khat veivei, ei ut tan zong, like, kitum man lo, ai kei leh kitum zo lo ci dan hi in ai hang tua schedule in bel tampi hong huh leh kilawm mah. Okay, okay. Tua hi a leh tua schedule pen music bek hi lo in a lai sim ci dan khong zong schedule soisak a nu le pa ten. Tua dan a, 'cause piano khat bek i nei ciang a, like, tua khat bek in tum thei ciang a maw tua hun a. So, tua khat in a tum kal a, a dang ten lai le sim ding ci dan a, tua dan a ko ki switch out. Okay, okay. In a tua in zong tampi hong huh mahmah ci aw. Yeah. In a, ai hang a tua hun lai khong a leh, did you get annoyed? No, like, nawngkai sa lua, like, bang dia hi, like, bang dia schedule kisam se hiam i cih hun zong om tua, ei hun a na khat hi thei lo maw, ci dan khat in ai hang. I think tun tua teng man gai khin i ciang a, i et kik ciang a hi leh, like, oh, like, that was a good thing that they did, ci dan a. Hong deihsak na uh tawh, tua leh, a hoih lam a hong deihsak uh cih zong kiphawk sa ne, tua dan ciang, so. Okay, that's very insightful. That's very insightful in a, tate in tua lai a bang ci ding hiam maw, kisam kei ban ia ci zong a pen tua in hong huh mahmah hi ci khat pen nang i nuntakna tungtawn a hong kilang veve maw. Yeah. Okay. Pilna pen tua ciangciang dan ahi a leh, nu le pa ten zong hong thupi sak mahmah in a, no i nuntakna zong neu lai a kipan a hong pan ta mate, pilna deihna lungtang khat pen hong guan in a, i neu lai a bel nu le pa ten hong pan ta thei, i sep dan ding ten hong gen thei ci mai ni. Ahi hang a, ahi ciang khat i tun khit uh ciang pen, it has to become your own. Like, tua education appreciation na neihna khat pen, nang kut a in na deih kul e maw. Tua pen bang kim khong a hong kipan hi ding a ia, like, education thupi na sakna pen, okay, I have to get this, ci dan. Tua dan lian hi leh bel ko maw, I think, like, a sophomore year of high school, ai ta maw, tan 11 kim hi leh. Tun, hoih lian e, hun lap lian e, ci ta maw maw. Tua dan hi leh, hi college application khong kipan pianpian ta i ciang a maw, like, ACT, SAT khong phi kul ta. In tua teng tawh hi leh, kei zong, a thu a bel first generation ka hih lian loh hang ka pan bel hi teng a, a PhD bel ngah khin in maw, US a, ai hang, a thu a kei bel, like, tua dan a high school pan a college a kah den ci dan he, experience a first generation, tua lam sang a first generation hi veve kei ciang a, tua teng tawh kei zong a dan thei lo e. Hong gen ding lah, ka et thei, ka etteh ding tua dan a, ka va dot theih ding lah kuamah nei tuan lo maw. Innkuan sung a om lo tua leh community lian sung a zong hi leh ko lah a tung masa pawl kei ciang vua tua dan a, a phu masa cih dan zong kei lian i, kei tawh kikual dan pian maw, ka mai ngap ci leng. Like, tua dan om lian lo e ciang kei a ding zong haksa pian e maw. Like, bang tawh kisai a bang tua dan a zong kei zong ka lungsim a bang ci, bang koi ci theih ding, like, tua dan a kei zong buai kei tua hun a. Ai hang, tua dan a ka sang a te, ahi zong a na, like, ka principal te khong zong tua dan ka advisor tuamtuam te tawh zong kiho in tua in zong themcik tampi hong huh e maw. Tua leh ka pan zong genpih ziah le ciang a tua tawh zong, I think, education lamsang bel thamcik lunglut zaw pian maw. Tua le thupi sa pian zaw. Tua le ka undergrad ka kah mahmah cianga zong, like, ka appreciation le ka thupi ka sakna bel hong khang semsem. Okay. Okay, wow. Tua hi a le hi nang bang pen nang i innkuan a a masa pen ci ni, a upa pen maw, tua dana sang a kah masa first generation lah hi ina, tua ciang nu le pa in zong ong deihsak mahmah ina, khat veivei ciang pen ong deihsak lua lian cianga pen pressure a tam tawh kibang e. So do you feel like you are pressured to succeed? Like pressure tua dana tam mahmah hun khong a om hia? All the time. All the time, all the time. It's crazy. U pen i hih banah kei lah numei, kei innkuan a numei u pen lah hi, tua ciang numei bek kei cianga zong kei a ding bel pressure bel el zen a om hi zaw. Okay, tua hi le how did you deal with it? How did you tackle it maw? How did you bypass tua pressure te a om pipi pen nang koi ci dana sem zo suak ve? I think just little by little ci ding maw, like damdama, like hi sem phot ning in tua khit ciangin ah, like move on to the next thing, like ka zawh mateng cih dan pian a, tua dana pressure hi in, tua le tua dan pressure khat nop ka sak lohna om le zong ka nute kiang gen e, gen khia in hi dana nong ci uh pen nong deihsakna uh bel ken telsiam ing, ahi hangin ah kei a dingin ah, like val lua deuh ci ding maw, tam lua deuh. Tua doctor hong deihsakna bang hi le maw, tua dante, tua dan hi le bang kei a ding bang tua ni, tua huna bang medical doctor ut lo, nursing zui nuam ing cih banga kei zong lau pipi a ka va kigen e maw, like ong pi muh nawn kei uh tam maw cihna khat ei lungsima tua dana pressure, like expectation khat ong om mai cianga maw, i nute in hi ong deihsakin amau thu va mang kei leng lah thumang lo khong ci uh tam maw. Appreciate lo tawh kibang sa tam maw ci dan maw. So tua teng tawh zong tua bekbek in zong pressure tampi ong pia hi cianga tua zong i lunglut mahmah hi hangin ah khat veivei amau zong na lunglut mah zui no ci uh hanga amau i deih tawh a kituak kei le lah amau zong a lung uh kim tuan lo hi cianga maw. Deihsakna khat ciang om veve ci. So tua teng tawh zong tua bekbek in zong pressure tampi ong pia hi. So ahi hang at the end of it, like ei ut mah ahi cianga, like ei ut mah i va na khat kei le, i va gen kei le amau zong theihpih tuan lo ding hi cianga cih tawh, like tua tawh, like communication khat suak ding a, communication le taking it, na ci dan le taking it little by little maw, one at a time ci dan maw, tua in tampi ong huh maw. Okay, tua hi le next topic ah pai ni in la maw, future purpose ci dan khat tawh pai ni in la, tun nang bang Master of Science tawh Johns Hopkins pana Zomi numei lakah a man masa ci a ve mate. Cianga pen there's a lot of weight to the title ci ding maw. Tua hi cianga do you feel like you have to give back to community maw? Tua tawh a kituak dinga, like I have to perform this ci dan ahi kei le na ngaihsutna dan kisai, tua tawh kisai bang khong om ei a? I do think, like na cih dana bel, like tua title i neih cianga bel, like ei a ding zong dena pressure i gen mah bang tua zong pressure pi khat hi pa maw. I mi ong etteh ding hi in kei bang hi le introvert hihna tawh kei a ding kituak vet lo maw, ka title pen. So tua dana zong tua sang ka man khit cianga zong tampi min ong reach out pa maw, like ka ta, ko tate zong tua dana, like deihsak hi ung, koi cih ding kei vom cih dana. I post kha hi khin leng tampi nong reach out hi lai. Tua dana cianga zong, like tua kipana zong themcik ka pressure ong kah to va dai maw, and like tua ong etteh tam ei cianga kei zong koi ci gen leng, like lem ding a hiam cih na kha zong ka lungsim nga ong om pa e. In buai lo na ding pia va buai cih dan pian khat hi in. Tua pen, like I do think, like tua dana a masa cih dan ei ciang, a phu masa ei cianga bel, like community te tawh bel themcik, like kei i experience dan khat gen leng zong amau zong kihta lo zaw ding e maw. Like tun Johns Hopkins ei cianga, like min ei mi bang hi le, like kiza ngei lo, kithei ngei lo, a sang lemlem ahi zonga, like tua dana a sang man cih dan zong ki om lo lo ei cianga maw, like kikihta pian e, kei a kipana zong kihta pah kei ve maw. Tua dana ei leltakin bang, like ngah ding hiam maw cih dana i lungsim a om ei cianga kuaman zong phu nuam lo e, kuaman zong hanciam nuam lo ei cianga, I think tua dan cianga hi le, like tha ka piak nopna hi le just go for it. Like ei i laulau cianga ei a sum hi le le maw. Like tua dana i va na khat kei le. You have nothing to lose. Yeah. Ong reject le zong, like, you have nothing to lose. It's okay, you tried cih dana. Ei le ei zong tua i ong reject le zong, ei le ei zong ki bang ci ding ia, thangpai pah lo ding e maw. Just like, oh, like, I guess, you know, at least I tried cih dan khat a i lungsim a zong ei zong tha, like, you know, apply ngam limlim zong pen a thupi lua khin ta i ciang a maw, tua dan sang pen i lunglut i bangci ding a, ei, tua dan ciang confidence i neih penpen zong ei a ding zong a hoih khin hi ta i ciang maw. Okay. So na i cih dan a, a masa pen na hihna tawh pen ahi ciang khat bel i community a ding i piak kik ding bel om veve maw. A dik a tun kei lai bang zong, we kinda have the same experience maw. College, high school pan a college application pen kei zong unau sanggam cih dan eima khong lah om lo ai ciang a, na khempeuh ei le eima kiphu to hi na, mi theih khempeuh ban dot, ban dot ngekngek ci ni ai, tua dan tawh kipan ahi ciang a tun nang bang hi leh, status khat, a level khat accomplish khin nai ciang a zong ong kidong zong om veve ding e maw. In a part of the reason why we do this podcast too, Grow with Vani, a mission zong pen tua dan story te pen community tung a genkhia ding in a, tua pen community in hampha lawh ding. Tua pen ko i mission ahi ve. Ei mite pen, ei achievement le ei story pen ei bekin kem lo ding in a maw, i vekpi a theisak ding in a, tua teng pan a pilna pen kihawm khawm ding, tua pen that's how we grow as a community maw, i vekpi a i khantoh theihna ding pen tua dan a i knowledge sharing khong i kipiak kul e, in a community a ding a zong i give back kul maw. And I'm extremely glad that you have that mindset ci ni, ei pilna pen ei a ding bek hi lo in a, mi a ding zong hamphatna ahi theihna ding cih dan maw. Tua dan na neihna thupi. In a tua hi leh tun nang nasep zong ngah maw. Tua nasep pen bang lam hi a, nurse bang hi leh amau unit tuamtuam ci ni, sepna tuamtuam maw, ahi ciang a bang khawm sem sawm a, ahi kei leh nang i future a ding ka dream hi leh tua hi cih khong a om lai na? Yeah, so kei dream job hi leh bel pediatric nurse hi in maw, registered nurse hi in, naupangte tawh, naupangte lak a, naupangte unit a na sem maw. So going back to the teacher thing, okay. Yeah, yeah, teacher nasep khak lo hang tua dream khat pen carry on sawm lai na maw. Yeah, I guess. Tua pen naupangte tawh ut kei ciang a, tua bel ka dream job hi in. Ahi hang, hi dan a new grad te a ding ciang a hi leh haksa e. Okay. Like kum at least a year of experience kisam ci uh, unless i hi a sem khensate khat tawh connection dan khat i neih kei leh, like, haksa mahmah e maw, tua dan unit i ngah ding. Tua hi ciang a application teng, job listing ka et khempeuh, like, pediatric tawh kisai pen, like, at least 1 year of experience required ci ngekngek uh, hi ciang a kei zong, okay then, like, let's try something else ci. In, hi ko kiang a zato khat Baptist Hospital hi in, 2023 a kilamthak sitset maw. Tua ban a kei, ka pi maw, ka nu i nu i, tuma kum khat lai a tua teng a zato lum e maw. Amah asthma tawh COPD ci dan a tua hoih lo in tua tawh, zato lum in maw, ICU dong tung in tua pen tua ong nusiatna zato e ve maw, tua Baptist Hospital ciang a kei a ding bang tua hospital pen ka apply ciang a zong tua tawh ka lungsim a om a zong ka apply e maw. Tua ICU a lup sung a lah a nurse teng lah nop ci tak a nuam, thunuam thei lua, a siavuante zong lah thunuam e ciang a tua environment ah kei zong na sem nuam eng ci dan a ka lungsim a om pah e maw. Tua teng ah ka apply leh, it's like a new grad residency ci in, I think 12 months sung a pen, like, ong kisinsak suak ve maw. Okay. Mi gei ong kisinsak for, like, a few weeks, and then tua kum khat, however long it is, like, tua a cin khit ciang a hi leh ei le ei a ding thei ta ding ci dan a tua dan program khat mu kei ciang a, okay, hi tawh kituak in ci ci tua tawh sign up in, or apply in tua pen a sawt lo a amau phone interview ong pia pah maw. Phone interview ong piak ciang a hi leh i, phone tawh kiho in hi unit teng nei hi ung ci, nang i lunglut a om hiam ci. Pediatric om lo hi pah, amau a lemlem a tua Baptist Hospital pen adult te bek hi ciang a maw, naupang pah lo. Naupang pah lo. Okay. But, you know, a job is a job. So, ci dan experience khat la masa pah pan ni ci dan experience lemlem kisam kei teh, okay, hi pen lunglut, like, opening koi teng nei hiam ci in, ortho neuro unit tawh na kimu nuam hiam ci ciang a ortho hi leh lah guh lam tawh kisai, neuro hi leh lah khuak lam tawh kisai, kei i deih lo tuaktuak, kei uk lo tuaktuak hi lo maw ci. Ahi hang ka cih dan a experience kisam lem e ciang a, on nak leh, let's go for it hi ziau e ciang a, okay, lem in teh ci. Tua leh, a kal kik ciang in a, in person interview nong pai nuam diam ci. Tua leh, oh, okay, lem ning ei ci. Va pai in a, a unit teng zong mu kha pah, tua leh a nurse manager nu in ong interview e ciang a, ka interview e ciang a zong ka upmawh bang lo e. A lemlem a kei job interview nei ngei lo kei ciang a bang expect ding ka hiam, bang lametna nei ding ka hiam cih zong kei le kei zong nervous gawp e. Yeah, yeah. Ahi hang a job interview pen, like, it's very casual, like, hi dan a ei kiho dan hi ziau e ciang a, like, he, thu ong dong in, like, kei story dan khat ong dong hi ziau e ciang a. So, ka upmawh sang a na baih zaw suak ve, Pasian hehpihna tawh, tua leh i tua ban a ka interview ka man ma vua zong, like, I would love to hire you, ong ci pai cianga kei zong nuam khinkhian e, ka nute bang gen ngam lo, gen ngam pah lo. Amau bel a lung uh hi maw e cianga ka ciah khiat cianga zong ka nun phone sam pan bang ci a, like, bang mong gen lo maw, like, ngah lo maw, ci dan a ong dongdong in tua pen ka pa lam na vak lai cianga inn ka tun cianga a nih vua ka acceptance letter teng tawh email a ong khak pah uh ciang offer tawh lak pah in. Amau lah video ah, video bang zaih kei, ong lawp uh tam maw, ong ong uh tam maw, ci le lah bang maw, ong ci lo ciang no nuam lo maw le, kici. Tua dan a, excitement uh pen, a limlim a Asian parents te pen excitement tua dan emotion limlim a lak khia lo i cianga, ai hang, I know, like, a lungsim vua bel a lak khia lo hanga bel, a kam uh tawh bong gen maw. Very proud, very proud in, tua teng tawh, Pasian hehpihna tawh, tua pen ka graduation ceremony pen, I think it was, like, kal nih bangin sam lai. E cianga ka graduate ma zong nasep ngah pah kei cianga tua zong, Topa tungah ka lungdamna pi khat hin maw. Like, it's like a full circle moment maw. Dena ka cih dana ka pi pen a zato lup cianga hi lala kei a gei a om a kamphen a semin, aman zong lah nurse ka suak ding pen aman ong lawppih mahmah maw, ka pi in, ong deihsak mahmah in, amah bang, ka cinat peuh cianga Kim Nun ong kem ding hi a ci den e, nurse ka suah cianga tua dan teng tawh amah zong, tua hi cianga zong tua hospital mah lunggulh in Pasian hehpihna tawh, like, tua ka nungkuma ka dahna ka khitui luanna mun uh pen tun lungdamna nasepna ngahna mun ei cianga zong Topa tungah lungdamna zong, ko phapha e maw, ko ka vek vua. Okay, tua pen, tua ma a nasep formally bangmah nasep nei ngei nai vet lo ci leng maw. That's the first ever job you've applied in a, are you comfortable telling nai tha bangzah ci khong ong i offer zah, are you comfortable telling? Ong offer lian uh hi le bel 31.93 an hour. Tua khat ken na thei kiau kai cianga, I just wanna give the picture maw, the picture to the viewer in a, khantawn a na khong sem vet lo a sangkah ka, sangkah ka in ci hanga, a hun cin cianga, when you reap the benefit ci ni, ei i suan pen, a gah i lo kik cianga pen tawm lo e maw. In a sacrifice tampi pen tun first job bek hi panin a tua zah cih pen mailamah tampi hi to lailai le te bang cih ding cih khat pen ngaihsun ziau leng kithei e maw. In a, Topa thupha zong hi in a, tua hi a le mailamah, gentehna nurse practitioner cih dong khong a mede tua dan zopnopna, future plan khong om hia? Well, MD zom lo kei cianga DNP bang ka nute nong deihsak maw. At least to have the doctor min ka neih theihna ding. Doctorate ciang maw ha. Ai hang kei bel, like, give me some time ci tun ka NCLEX zong bangmah phi nai lo kei cianga tua le nasep zong a limlim a kei ngaihsutna dan khat hi le bel DNP bel zom nuam maw, mailamah, but tua dana sang man lian in a nasep dan bangmah nei nai lo a ka va zop suak liang ding lah kei le kei zong ki confident lo pah ding e. As a tun doctor of nurse practitioner tua dan hi le lah ei le ei a kiding cih dan ei cianga ei le ei a zong clinic hong thei, ei le ei a zong, like, practice hong thei cianga maw, zato hong thei cianga a tua ka sin ma bangmah experience nei lo lianga lah ka va kah ding lah kei le kei zong lemsam masa lo kei cianga. So I think at least, you know, 2 years, 3 years khong na sem phot ding, and then, like, ka zop kik sawm le lah zom kik ding cih dan. Yeah, that's, I would say that's a wise decision. Kei zong kinda like in the same boat, nungma graduate in a maw, sangkah ding khong ong kigen pipi khong zong om in a, but a tamzaw in lai pilna zong thupi maw, a yang a experience i a thupina zong pen khat veve cianga kithei kha lo e. Tua experience khat i neih ciangin zong, okay, doctorate ah hih ka zom nuam hiam ci ahi phial zong, okay, doctorate ah hih line focus nuam ing cih pen experience ah i sepkhiat taktak cianga kithei pan e maw, lai a i sin le experience pen hong kilamdang ci ni, tua hi cianga I wouldn't say it's a bad decision. Ahi hanga mailam a bel zom veve ding cih lungsim khat bel nei ci aw. Yeah, nei kiukiu. Okay, thupi ei, thupi ei, yeah, thupi ei. Tua hi a le tun, ending lam a pai ni in la maw, tun tu laitakah US a pen khangno tampi sang a kah lai, high school khong, college khong a kah lai om mai ve. Tuate a dinga gentehna, pawlkhat bang a passion, tu laitak ka podcast a ka buaipipi khat uh pen bang hiam cih leh, tu lai khangnoten a passion uh thei nawn lo e. Ken bang sin ding ka hiam, bang hi ding ka hiam, ken ukna nei lo, ken thei lo cih dan khong a tuamtuam uh om mai ve. Tuate a ding bang hi leh nang advice na piak theih khong hi leh bang khong hi ding hia? Kei bang hi leh tua medical camp ka kah khit cianga, like, ka tua dan medical field lam ka lunglut lam kei le kei zong kiphawk sa ne maw. Kei zong college ka kah ding cianga zong bang hih ding kei hiam, bang lam zui ding cih zong kei le kei zong kithei pah lo e maw. Ahi hang high school pek pana zong themcik ka patah hun om pian e maw. Ka lawmten lah ahi nop uh thei gai khen. Khat khatte doctor mah ut, ai kei le like teacher cih dan. Tua ka sang vua ka best friend bang hi le amah sia mah ut ei cianga like tua tengah amah lem ziau e maw thua. So tua teng tawh le ken bang hih ding kei hiam cih dan a ngaihsunsun kei in tua dan medical camp cih dan. Tua dan opportunity om le bang field ahi zonga I think tua dan a lunglut, ei le ei zong lunglut dingin maw, nu le pate tawh kiho dingin hih dan a, hih dan khat om hin ka ut hiam cih dan khat va sin nuam ing cih dan zong ei le ei zong i comfort zone he, i comfort zone pana pusuak ding e maw. Ei theih nu le pa i hong deihsak bek tawh i paipai leng lah ei lungkim loh nading ahi khak ding zong lemtuan lo e maw. Kizui zo nawn, college level a kizui zo nawn lo e, and it's like tun sum tampi bibe a sang ka in ei uk taktak, ei ut tak, like ei lunglut taktak i va kah liang di lah. And if we don't like it, it's like sum beisak e maw. I hun la pam mai, i sum la pam mai cih dan i cianga. Tua le nu le pa dan zong telsiam ding zong ken thupi sa e maw. Tun ka nu le pa bangin MD zui suak ko ci in ah, nursing lam hong phal vet kei le zong kei zong like koi tengah om ding kei hiam tun, I don't know, like kithei lo e maw. Ai cianga nu le pa i hong telsiam mana zong hi cianga tung hing cih zong tua zong nu le pate tunga zong gen nuam ing ei maw. Okay. So be open na khat gentehna ukna ding a theihna lo khat bang hi le be open opportunity. Nang a ding bang nursing na ukna pen tua tan 10 khit a tua medical opportunity khat na pai pana tua in exposure khat hong pia ai ve maw. Tua bang a pai lo bang hi zenzen le te bang ci ding kithei lo mah le ci dan. Opportunity tampi hong pai ai cianga tua teng pen na khat kawikawi ding in ah be open to it and nu le pa i deihsakna tuam khat ahi la zong tua pen kikum in ah telsiam ding ci dan khat maw. Yeah, I am extremely inspired maw, na tangthu i zak ciangin zong tampi, ken zong phattuamna le pilna ngah ing in ah community in zong tampi hamphatna ngah ding in ah lamen ing maw. In ah tua lo a closing na gen nop khong a om hia, advice in general to the students, to the youth? Om tuan kei, lungdam mahmah ing ei, na podcast ah nong invite maw le hi dan a, ka story bel i lungdam kohna ahi zong a bang ahi zong a mi kiangah zong gen, like gen kawikawi thei zel in ahi hang hi dan a mun khat ah ka gen theih pen like tua le tua pana ki share sawn thei maw, tua dan a opportunity nong piak uh zong lungdam mahmah. Yeah, it's our pleasure. Ka cih dan a hi ko i mission pen no dan a na khat achieve khin ahi kei a le expertise khat nei ahi kei a le story khat a nei limlimte kiang pana story pen ko collect ding in ah maw, mipite kiangah tua pen pulak kik ding in ah, pilna la ding khangto khawm ding cihna hi in ah. Thank you so much for sharing your story maw. Kei lametna hi le bel i vek in ah tuate ngai khawm in ah ei nuntakna ah hamphat nading khat le nih la thei a maw, tampi i khantoh theih nading cih pen kei lunggulhna hi. Lungdam mahmah ei, vekpi in ah kimu kik ni. Thank you.